nunca sabrás quién soy en realidad, porque la profundidad de mi existencia excede el límite de tu comprensión. Los buenos corazones no molestamos, simplemente desaparecemos con el mismo amor con el que llegamos. Con algunas personas pierdes el tiempo, con otras la noción del tiempo, y con otras recuperas el tiempo perdido. Uno mismo es culpable de sus desilusiones, por crear expectativas tan falsas con personas vacías. Por el bien de tu paz mental, trata de no entender el porqué de todo. Solo vive la experiencia de vivir tal como es.